Ja. Kuule, ja. Mis me täna teeme siis? Ma arvan, et meil on vaja ehitada. Ehitada? Nojah, linna on vaja ju teha. Sul süüa on või? Mul on 8 liha. Natuken. Ma võin sulle 59 raud kange anda, kui sa tahad neid järada. Jaa, ei taha. Aga me peame vist jah mingi majad valmis tegema nendele tüüpidele, muidu me ei saagi ühtegi sukest next level venda enda linna. Nojah, ja siis on vähemalt see natuke rohkem kaitstud ka. Jaa. Ja nad ei jookse randomli välja siis lihtsalt mingi, ma tahan surma saada. Tõsi, meil on korralik uksi vaja. Jaa. Aga olgu hakkame ehitama siis, kas meil siin kive on või? No nii. No. Mis said majad valmis? Jah, kuule ei oskagi rohkem midagi teha. Meil on vist veel farm vaja korda teha siin. See mingi farmer siin juba töötab väga tubli. Väga tubli. Tal on siin täitsa olemas mingi farmi asjad. Ja siis jah, siia saaks veel istutada asju ilmselt. Loomad jäävad siis välja kõik jah. No siin on osad, mis ma tõin. No jah, kas me hakkame neid ümber tooma? Ei, neid ülejäänusid ei ole vaja vist. Hakkame neid paaritama siin, jah. Jah, ülejäänud lähevad siis sinna. Vaata, mis see tüüp üritab. Varajale pensionile. Tüüp üritab välja hüpata. Äkki see kauss ei ole väga hea seal nurgas. Seda äkki saab välja hüpata. Sul ämber on või? Ämber? Mis ta tal ämbri pähe on või? Okei. Ei, ma üritan selle kausi asja. Ei, pane tal ämber pähe. Tegelikult mul on ka ämber. No nii. Näh, nüüd see jobu võibas sinna. Kenni, väga hea. Nii, kõik korras. Okei. Kas neid turvamehi jäi välja ka? Ma ei tea, sa pead vaatama. Ma olen vaatan. No nii, peaks vist majad ära sildistama, kus miski on. See on hea mõte. Nii, siin on müürisepp. Martin või? Ma ei tea, kes on Martin mees. Üks suur tagumik. Suur tagumik? Pekki meil on seda. Vist ei ole ehtigi turvameest väljas. No sees on päris mitu. Ei, ma mõtsingi, et väljas otseselt ei ole vaja enam. Nii, meil on müürisepp, siis tavaline sepp. Nad elavad siin üleval ka, neil on justi kõik olemas. Saavad hästi elada. Pekki jälle ma panin millegi väga sildi siia. Nii. Siis kes siin elab? See on lihtsalt elumaja. Ja siin on rätsep vist. Jah. Tuule veskel ikka päris lahe. No jah, kuidagi me peame jahvatama seda vilja ju. Tõsi. Nii. Kus meil veel mingid töölised on? Nii, kas keegi muga vahetada ka tahab midagi? Mis neil ei olegi siin tööd või? Neil ei ole tööd? Paistab nii, siia saab panna. Mingid asjad on panemata. Ma ei tea, kas meil jäi midagi panemata või ei jää. Kus see nool ja mies meil on siin? See on see meister, see on see... Saast meister, see ei oska midagi teha. Jaa. Kus see õpipoiss on? Kartograaf? No, thank you. Siin majas on kartograafid, jah? Jah.
kuidas need kartograafid siin elavad. Oh, neil on ka kõik ilusti olemas, täitsa normaalne ju. Ja siis siin on raamatukogu on ka või? Oh, siit saab nooli või? Hurraa! Kus saab nooli? Meil on nüüd uus noole meister, kes on täiesti uus tulnud, aga juba teeb nooli! Oho. Ühe emeraldi ees saab 16 noolt. Kus ta on? Nagu, seal oma majas? Kodus. Õiges majas või? Õiges majas, jah. Et ma ei tea, kus meie emeraldid on. On meil üldse veel. Nii noore valustaja sell. Need kaks ei anna... Ah, oho, oho! Eriti hea vend on ju. Jaa, ei meil kuskil on vist emeralde. Peaks olema küll. Võibolla on kuskil ülemises kastis. Jaa, ma juba leidsin 17 tükki. Need uksed tuleks siin ka välja vahetada. Parem ei uksi vaja siia. Ma lähen kohe, võtan meile nooli. Lõpuks üks kasulik vend ka. Tõsi, jah. Nii. Samas me peaksime mingi bänneri siis tegema. Ja siis me peaksime... midagi ah, veel tegema. See bänneri asi ka, jah. Selleks on värve vaja. Vist tegin natuke. Aga ma ei tea, mis värve me kasutada tahame. Ma ka ei tea. Vaata, mis need tüübid siin teevad. Nad teevad siin. Kus oled? Ah, see... Mingid rõgivad siin ukses sisse. Meeldib see torn, no. Oota, näe, ma annan sulle nooli natuke. Mulle? Väh? Aitäh. Jah, näe. Oi, aitäh. Siis siia tuleks siis sild ehitada selle portali juurde nüüd. Jah. Ma vaatsin ka, et see on natuke jama siin. Mingisugune... Äkki nether tellistest. Nether brickidest? Jah, jah. See on jah, variant, jah. Ja siis peab netherisse minema. Tõsi. Aga nüüd on nooli. Nüüd on nooli. See on hea. Nooli on. Nooli on tõesti. Kas mul ei olnudki enchantitud vibu või? Võibolla sul ei olnud, jah. Lahja värk. Palju sul levelid? 29. 24. No, tegelikult, kui me netherisse lähme, siis sealt saab asju. Jah, tõsi, sealt saab levelid ka. Et palekski mingi saasta ära käest. Hippaks korra sinna. Ah, mingi külakokku tulek on siin. Uue puu juures. Uue peha puu juures. Jah, sest see on suurem, selle pärast. Okei, ma pean sinna ka sildi panema, või? Nii, oota, ma panen sinna ka sildi. Pane siia püham puu. Kus, sa vadastasid mu idee? Nii. Nii, püham puu on olemas. Oh yeah. Mida on päris hea. Aga miks siin mingi siga on lahti? Kas nad saavad kuskilt üle jälle või? Mingi siga? Ma ei tea, kus ta siia sai. Annad saagi vist üle. Ta on osavad sead meil. Ma ei tea, kas nad saavad üle. Ma panen igaks kus see silk touchi ära, et surma ei saaks. Türitavad ühest aknast ka sisse ronida. Ma ei tea. Kavalad vennikesed. Ma pean vist neile mitte vette andma. Neile sigadele. Nad ei saa aru muidu elust. Okei. Okay. Ma ei tea, lase üks siga siis tatsab siia ringi. Nii, rätsep on olemas. Siin on kõik rätsep asjad ülemine korus ka olemas. Oh, siit tal on päris hea vaade ka läbi lillede. Nii, peaks siis veskis veel ära käima. Ah, pimedaks läheb. Ma hüppan kiiresti nederis. Juba või? No jah, no. Pole siin aega raisata. Siit veskist ei näe väga midagi. Võõš, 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 võõš. Ah, vana ja põrgu. Oh, juba lendavad siin igastelt ringi. Ühe laksuga sori ära. No nii, kus sa oled siin?
Kohe siin ääres ma. Hello. Ma ei tea, mis on ääres. Näe, siin olen. Siin pool. Tšau. Nii, mis kirka mul on? Kõige tavalisem. Näed, siit saab XP-d. Free XP! Siin oli see ka kuskil, jah? Jaja. Ah, näed, siin ongi vist kuskil riib see tee siit sinna või? Ai, siin on veel mingi auke. Auke on siin palju, jah. Ah, me läksime siit alla. Jah. Veits tiiruga läksime. Mul on 30 käes juba. Saab kohe 26. Ikka mega kiirelt saab. Jah. Oi, mingi zombi big man siin blokib teed. Löö teda. Miks? Ta saab kurjaks. Ta tahab ka äkki lööki tunda. Tunda midagi. Tunda puudutust oma elus. Just. Äkki võtame seda ka, ma ei tea, mis asi. Äkki see on hea. Võta kõik. Võite, kas see paneb põlema ka asju või? See magma blokk. Ei pand vist, kui ma õigesti mäletan. Seda saab ju valgusallikana siis kasutada. Jaa, aga see teeb haiget, kui peal lähed. Ja siis paned kõrgele kuugi. Nojah. Nii. Vaatame, mis siin nederkindluses toimub. Pole sina muga end. Kas me jätsime midagi ellu ka siin? Paistab, et jätsime. Jaa, me ei hävitanud vist ühtegi spoonerit. Ma kuulen seda käesti. Oi! Oi, oi! That's nice. Okei, lase... Kus? See jääda ka. Ai! Ai, ma läksin põlema. Ära mine põlema. Laseb. Ossa, otsa näkku mulle. Nii, kus ta on siin? Läksin ääre taha peitu. Kummal pool ta on? Paremal ääre taga kuskil. Oi, tule siia kaast! Ah, need spawnid. Jah, nüüd ta sul... Aga käesti ma ei näe. Käesti ma ei näe. Ei, no päris hea blaze roode saab siit. XP-d ja kõike saab. Oh, need. Need... Kas seda magma kreemi oli ka millekski vaja või? Potioniteks vist. Nii. Me vist jooksime läbi selle koha vist, et siin ei olnud midagi rohkem erilist või? Vist küll, jah. Kuhu poos läksid? Siin kuskil olen. Ah, okei. See on teiegi hea koht. See on viderskeletone ikka leiab vist mõned. Äkki saame päid. Jaa, see oleks hea, see oleks hea. Mida te lasete mind? Ah, hea valus. Kas sa tahad öelda, et nad on kurjad või? Ei. Ma lihtsalt ei mõista neid. Ah, jälle põlema. Iga alati mingi selga laseb. Siin on mingi laavane värk. Nii. Sa just tapsid mingi asja ära või? Jah, ma kogu aeg tapan siin mingid asju. Kus sa lähed üldse? Lähen viderskeletonit tapma. Lähed viderskeletonit? Aha. Siin on paar tükki. Nende ei saa nii kergelt. Aha, ma näen sind. Kus siit nüüd läbi saab? Ta on siin ääre taga, okei. Teeme siia ühe ava.
Sul on enchantitud mõõk või? Mõõk on küll, jah. Teravus 2 ja murdmatus 2. Aja. Ei, saime midagi ei saanud. Skype peal laseb. Nii. Mul on see asi peal, see videl asi. Siit laavasse kukku, see on halb idee. Mis sellest kästis sai? Ma ei tea, ta läks ära. Väga hea. Läks koju vist. Lõi kartma. Ha. Huvitav auk on. Jah. Ei tasu väga hüpata siin alla vist. Rohke, aga seal on veel videos kõletada. Need kukuvad alla sealt ju. Oi, küll ikka lasevad. Oota, vaatlik. Igalt poolt lasevad sind. Ma põlen. Run! Ma põlen. Wow. Nii tapsin jää ära. Seal on nad. Hunnik on neid seal. Kas ma snaibin ära need vennad? Isegi snaibib. Väga hea. Jaa. Oi, kui pole videos kähetanud. Tahaks minna sinna. Lähme. No lähme. Ainult, et igal pool on see rounded by. Please. Käest ka veel. On, jah. No, ette vaatsas igapalt lasevad. Siin peab kilpi rohkem kasutama. No, lase mind. No. Hästi. Ära alla kukku. Ei kukku. Veel. Nii, kus need videerid olid? Olid siin kuskil. Hüppisid alla. Aina seal on. Oi, sa jooksid just. No, mine metsa, oi. Pekki! Sa suid ära, või? Jaa, sa võtsid mul poole eluni. What? Mis enchantid sul kõik peal on, ma ei saa aru. Võim 4? No võt. See selgitab nii mõndagi. No jah. Oobjaga oleks seda Pigmani lasnud. See tähendab, et kõik muu XP läks nüüd. Jaa, vist küll. Ma korjan üles. Kas sa jõuad tagasi või? Jooksen praegu. Ma siis asju ei korja. Mid käestid lase vähem mind küll, aga mis saab hakkama? Ma kuulen, jah. Hello, näe siin. Hello. Siin on see asjad. Siin pole. Küll mõllav. Asjad. Videos kõletan hästi palju see üle. Vaata, ma pean oma asjad nüüd paika panema. Mu labides, mul oligi siuke labides, okei. Mul süüa vist enam ei ole. Nii teid peaks tagasi minema. Kus mu vibu ise ennast korda läheb? Mending äkki. Ma mõtlesin, mis see paikamine tähendab. Mingi tavaline skeleton. Ma lähen vist tagasi, sest mul ei ole süüa ja mul on vähe elusid. Ma võin su natuke liha anda.